Hi, welcome to Gazankulu Entertainment. It's your humble Swash. I'm back again with another video. Nghena ANC na EFF na AADP na tikambe ta ka Gaza. Topic yeri loko ANC na EFF yi pfalela tinkambi ta ka Gaza ehandle. Okay? Yes man, let's go. But before nghena kwalana, let's start from here. Nyimpi ya Mhani Eggy Mabedle na Xongi Rhangani yi ya mahlweni. Eggy Mabedle ti fika ti tsala leswi landzelaka, ti tsala ku me laughing at the women who divorced their husbands for cheating and become a side chick to a married man. Okay? Ma ti vona laha ti hleka leswi swiswo swa Gavaza hi Sesenyana loko ti hleka laha loko ti kha ti vulavula swilo swin'wana swa matimba ngopfu. Laniwa u ri yena u hleka vanhu lava va nga tshika vavanuna va vona, va nga divorce vavanuna va vona hi mhaka ku vavanuna va vona a va cheat-a. Ivi yena a ya va side chick ya n'wanuna loyi a nga teka or n'wanuna loyi a tshamaka na nsati wa yena. Yena a fika a ku kwatsa a va side chick. Leswi vula yini? Lani Eggy Mabedle dya ha destroy-a or dya ha hlanganya Xongi Rhangani hi ndlela yin'wana xiyimo xa le henhla. Ti vula leswaku Xongi Rhangani u divorce mani Prince Rhangani. Loko a heta ku n'wi divorce a ya eka Mr Vukeya, Mr Vukeya leya loyara leyi Mr Vukeya yi nga na nsati wa yona wa stable loyi yi tshamaka na kumbe loyi va nga tekana. Mr Vukeya yi nga na nsati loyi va nga tshamaka swin'we va nga tekana. Ivi Xongi Rhangani yi fika yi ku kwatsa yi hundzuka side chick, hi leswi dyi vulaka swona Mhani Eggy Mabedle la. Ku ze ni ku dyi a ni ma yi vona ku miri luwa wu kulukumba njhani, lowu kulukumbeni miri i dyi, fana na Mr Post i dyi, loko xi ntsanananyana i xe, hi swo sweswo ina mani. So ma vona ti kha ti hlanganya ivi Xongi Rhangani yi fika yi hlamula leswi landzelaka. Xongi Rhangani yi fika yi tsala ku hina hi ta hleka ku ze ku ya vuya Yesu Kreste, hi hleka ku i teke hi madala but u busy u tswepulela hi swihlangi swa ka Gaza in the name of my baby a wu ya kwihi ka old age home. Ma swi twa va ri le Xongi Rhangani yi ri yi hleka Eggy Mabedle hi ku ri Eggy Mabedle u tekiwe hi mukhalabye ivi hala handle u vitana vafana va ka Gaza vo Chavi, vo Gagashi, vo mani vo Philani a ku my baby swo fana na sweswo. Se yi vula ku vafana lava hi vo va tswepulelaku laha va hlanganyaku va sexualize-aku Eggy Mabedle hi ndlela yin'wana xiyimo xa le henhla. Yi karhi yi va vula ku hey baby what, hey baby what swo fana na sweswiya, baby n'wananga hey what swo fana na sweswiya. So yi heta yi ku a wu ya kwihi ka old age home. Old age home hi laha ku tshamiwaka vanhu vakulu lava already hi nga karhala hi vona ku va khalabyini, u swi vona ku xiyisa lexi khalabyini strong a xa ha fit ku tshama na a ne vanhu lava loko va khegule na va rhwala va tshama a old age home va laha va hlayisiwa kona if va hola mudende, mudende luwa wu ya va tirhela kwale. Va hlayisiwa too much mi kha mi ya mi vhakela mi va pfuxela minjhani mhani minjhani ku makokwani ya swo fana na sweswiya. So i vula swona laha a ka ra ku vanhu lava a ku a wu ya ku ya old age home lero buti Rich va ri yi khegule ku tlula mpimo yi khalabye ngopfu va ri na estimation na malembe ya yi na malembe ya 200 and something yi karhi yi hanya, yi nga yi tswariwe hi vo ma 18 something ya 1850 something kwahala henhla kwahala hi ku ya hi Xongi Rhangani. Hey hayi hayi yi fita ku va the mummy. Alright ina mani hi tlhe hi vuya kambe laha Xongi Rhangani a tsha vuya ta hlasela kambe a hlasela Eggy Mabedle hi ndlela yin'wana xiyimo xa le henhla. Ivi a fika vuya Xongi Rhangani a tsala ku tibalokhala a ta ha ngheni dorobeni a ni mi twi ya i ti-lyrics ta Mr Post leyi. Se loko hi pfula laniwa hi twa ku ti helela kwale ka xikhalabyana ntsena. Ma vona va le ku destroy-eni ka mani va ri ti helela ka xikhalabyana leswi vulaka leswaku tibalokhala ta lero hi ku ya hi Xongi Rhangani la i tshe na yena a ti destroy-a Xongi Rhangani. Why na? U ri tibalokhala a ta ha ngheni edorobeni which means loko va vula Eggy Mabedle la va ri Eggy Mabedle yi stuck-e kwihi? Ka madala ntsena yona ya ha humi ya hala na hala, mara sweswiya hi swa opozana mhani, hi ku emasungulweni i te tswepulela hi swihlangi, sweswiwa i ri a ta ha ti-bar local a ta ha ngheni, la vula ku yena lani leswi leswo yena la i ringeta ku vula leswaku Eggy Mabedle yi vhete yi stuck-a kwalaya ka xidalani, yi nge he pfuki yi humi, yi stuck-e ka buti Rich, a yi nge he humi yi ya kun'wana na kun'wana, leswi swi vulaka hi mani, hi Xongi Rhangani. Se yena i ti hlanganya njhani? I ti hlanganya laha ka ku hi ku yena a nga ha bi local, swi komba ku yena u ta ya hala na hala na hala na hala, loko a suka ka Mr Vukela i ta ya hala na hala na a kha a twepulerisa strong, va kha swi hlanganya swi yisa leswi hi ndlela yin'wana xiyimo xa le henhla, hi leswi va ringetaka ku vula swona laha. Ivi hi huma kwala, ivi hi huma kwalano, heyi hayi ka tika mani, ka tika. Me ni nga ku yini, ni nga ku ya nyimpi ya Eggy Mabedle na Xongi Rhangani ya ha ya mahlweni, mara loyi a nga sungula nyimpi leyi hi ku ka mina, hi ku ya hi mina, i Eggy Mabedle a nga sungula Xongi Rhangani loko va ha ku hambana na Vazaranga, a sungula yena a nghena a va life a destroy Xongi Rhangani, Xongi Rhangani yi lo timiyelela. Ivi se a vuya laha ka ku ex ya n'wani what laha Xongi Rhangani yi nga vhe yi kwata kona. So no, well, who's wrong here and who's right? The one who's wrong is Eggy Mabedle. Yes, okay, no, well, a ndleleni kwala ni nghena ka mhaka ya serious. Hlavu Gupta la a fika tsala leswi landzelaka. Njhe ma swi vona ku ri hakheriwa hina Matsonga. Do the right things Matsonga ka hina, i va a gwajulela i ri do the right thing hi ku ya kwihi, hi ku ya vhotela AADP. A hi pfuleni ti-picture leti ti hi vona. Loko mi langutisa laha a ku ri na rally laniwa ya 25 ta May ya EFF, va ri tshela thupa rally. Se loko mo langutisa laha ku hava na nkambi na yin'we ya la kaya yi nga rhambiwa laha ku ya perform-a yi tsakisa xichava, vanhu va tindzimi letin'wana. Ivi then hi ya ka leyi ya ANC, leyi hi leyi ANC. Loko mo langutisa laha ku hava munhu wa nkambi ya ka hina ya hala kaya, at least tani Mr Post wa la ka ANC a fane hi a ri kona laha. Ma vona a nga kona laniwa, i vanhu va tindzimi tin'wana, loko u langusa ma ya kona laha i vanhu va tindzimi tin'wana. So leswi vula leswaku ri hi ku ya hi Hlavu the Gupta u hlamusela leswaku ri va le ku khereni ka tinqambi ta Matsonga vanhu lava, which means they are not doing the right thing. ANC is not doing the right thing, yi na xihlawuhlawu. EFF na yona yi na xihlawuhlawu hi ku vula ka Hlavu the Gupta. Ho a hi yini ni ku vula ka mina, na mina ni vula swona ku va yisa lava va le ku khereni ka inani haleni, miyisa loyi va ANC va lo fika haleni va capture Mr Post, va capture na Xongi Rhangani, vo DJ Mfundhisi na va Manson Glen na van'wana na van'wana lava nga capture hi vo ku tirhisiwa ku lero vanhu lava a va fana na laniwa, at least swi nga kombisi ku na xihlawuhlawu, a va fane va ri kona la vanhu va laha. And Mr Post ka minkama ya sweswi ni ku swi voneni di le ku phusheni ka ANC hi ndlela yin'wana xiyimo xa le henhla, ku la ta make sure leswaku Benny Mayengani a nga kumi na sente na yin'we, lero a nga pfuki a wele helo. Loko mo langusa Mr Post loko ni ku di le ku pusheni, a ni ali va nga va kha va nyikiwa mali, but he is in politics hi ndlela yin'wana xiyimo xa le henhla more than you think. I le ka ti-politics miyisa luya, ko va ku a ni he won't be a nge fumi vandla ra yena, a na yena a ri vitana ku Mr Post Nozola Engine Party, ma ni twisisa? I ku a nge pfuli party ya yena dima, so hi swona swi endlaka ku ri he's in politics. And again a ni mi voni di fike di hakana na president laha, ene se swi tikomba i nga Cyril Ramaphosa i tshembele ngopfu ka Mr Post loko swi ta hala ka Gaza hala, hi ku i tona ti phushaka ti-day. Loko mo langusa Mr Post i nga ri se xi famba ti-mineral leti hinkwato, loko va ku yini yini swa ANC xi le ku yeni hala na hala, hala na hala, mi ta swi vona n'wina ku ya i le ku phusheni la, i la ku make sure ku Benny Mayengani le ka party ya yena a nga kumi na nchumu. Yes man, loko ya mina na swi vona ku na xihlawuhlawu laha, a ku fanele na nkambi na yin'we yi rhambiwini ya xigaza ku ya perform-a leyi kurisa rixaka, mara no, well, a va rhambanga ya. Me ni nga ku yini na nga ku a ri hezi swa ha fana na AADP na yona a yi n'wi rhambi Mr Post, vo dya swa vona va helela kwalano. Okay, me ni nga ku yini no, well, sharp sharp.